Potong. Nah. Oh, ulang baliak. Oh. Takilok kiro ndak? Kagak. Hah? Kagak. Bara kali minimal buruik ko ado, Boy? Enggak, enggak, kecuali badan awak. Hah? Kecuali badan awak ni, kati bujang tu kan dia, kati cuma bujang kan kini. Buruik tadi, eh? Oh, cucu lah, bujang, bujang je lah. Kalau tukang lah. Dah buruik tadi, eh? Ini, taraso dah mungkin sanang kan? Ndak, sekali dia baru bujang, dia ada nikah siapa kan? Iya, iya, iya. Waktu itu kan, apa cucu, eh? Si Eri. Ini dah jadi. Ini. Oh, cubo dia dah beritahu. Alun, alun baranak lah, lai. Iya, iya. Tu ini. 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 Ini kakak saya. Iya, iya, iya. Ini punya. Ah, miak ke apa? Biasa. Hah? Miak, miak mani. Miak apa? Miak biasa. Biasa. Harus pakai minyak, ya? Itu minyak sumbu badak malah, Boy. Ini aja. Hah? Ini biasa, ini bantuak ini dah. Ndak, minyak sumbu badak. Asli. Asli dah. Lai banyak urang baruak kini, Boy, ya? Maksud kau Cino Padang, Cino kan? Cino Padang tu, ado agak Padang di Bondolo lah. Ha. Tu lah ganggu tu. Cino? Oh. Tahun 92 tu ini tu hari, tu minggu ni tu. Sia? Tahun 92, tu minggu. Ya. Agi tu ndak rokok di Cino tu, inyo nan kadang-kadang. Di Padang tu? Iyo, nan di Bondolo tu, inyo tu. Tu aja sehari, kadang agak 500 juta sehari, kadang-kadang mua, 300, sehari ko agak 300, agak 300, inyo rokok kan, leh. Iyo, iyo, iyo. Agak rokok kadang. Ado yang nyo tukar sini ndak, rokok, ado nyo agak limo tin, sudah ndak. Ha. Basah tukar. Oh. Karena aia banjir, aia hujan tu kan. Iyo, iyo. Apo nyo tukar. Aku dah perlu ko ka pusat. Nyo mak lagi kadang. Iyo, iyo. Kira RGB macam ni. Sia namo? Si Cun. Cun Kiawan. Cun ya. Tu sabalun anak ado nan dokter kan? Apo? Nan ado nyo bunyi. Kan kayu bunyi. Cuma kayu. Mau pindah kan. Iyo. Minum niro. Hah? Minum niro. Nak yo, nak. Minum niro tu yo. Ado niro tu ado satu hari dah. Hah? Lai. Ubek mah tu. Ubek mah? Ubek pun tu. Asam urat, sakik pinggang. Oh, manurun gulo. Oh, manyehat badan, sanang badan ni lalok, lamak deh kan. Makan lamak. Makan lamak. Risiko ni. Patang manu nah. Pungguang ado, Pak. Lah, bara lamo ado, Pak, ka Bori ado, Pak? Tahun 75, 74. 75 mulai, 74. 74, 26. Buyuangnyo lah, 26, 21, 47 ah. 47 tahun tu, bara umur bagini? 66. Wih, 66, eh. Sehat aja. Wih, 66 ah. Ah, kalau dasar, dasar, wah, bara umur tu? Lagi tu, lima lapan apa ni dah? Kakak dah sana. Kakak dah dapat tu, eh? Adiak. Adiak. Tu 58 lagi dah. Oh. Ah, 58 apa ni? 58 lagi, eh? Pandai bana pungguang nak dah, boy. Dah, boy, bara? Enam bara deh? 66. 65 lagi. Oh, ya, boy, dah, mah. Katanya, suka berbilang, terus tu, mana? Cocok. Cocok lah. Tak samo tu. Tuo ni. Lah, iyo tu nomor 8. Besar. Oh, iyo tu. Ah, masuk dalam bola, bola anu. Di tahu sana Duan, Duan Jenaka. Sia? Duan tukang paraminan, Duan. Ah, bahaya. Ah, samakin tu. Duan, siapo? Adiak tu rasa, adiak tu manyar. Iya, iya, iya. Ha, ni lagi sahari, sasawah lagi malam. Itu beda, tu 58 lah. 58 ya. Itu ni hari sajam ni beda, jam ni. Padek pungguang tu. Eh? Iyo, kalau pungguang padek, kadang ni buang gadang susah deh. Ni udah lamo ni sih. 47 tahun ya, buliah tu, boy. Iyo. Ah, caliak kini ko, takah kini anak ayah ado barang ni kan. Iyo, lah cucu lai mah. Ah, iyo, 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 siapo tu lah. Kini acok je buliah tu. Eh? Oh. Si Wawa dulu bujang kan, nyo main bola tu. Iyo, iyo, iyo. Main bola, iyo, ini. Iyo. Wawan. Opeang. Oh, si Opeang. Patang lah, cucu bini buliah mah. Patang buliah, patang. Patang. Untuak 3 hari. Di telepon aja dah buliah ya. Teleponnyo kadang-kadang nyo apo tu. Kini ko sawah lah payah lah. Ya. Buah kini ya. Yang ma? Nang ado buah lai. Ya. Ya, yang ni ado basawah ni, basawah kan nyo. Banyak basawah. Tapi nyo ado buah, buah ni ado. Payah kini ya. Tu pernah kini ko buah ka Jakarta, tu pernah kalua. Ado alasan corona. Ni bagi barang Indonesia ni ko, ado kepeng ni ko agak 60 juta tu. Jadi, piti, tapi tu kurang di urang, eh. Jadi, ka mano, ka mano, ka mano tu? Daging, daging juo lah. Itu daging ko ka sabaro. Ni samo indak, ni mangaleh ko badi-badi dulu. Iyo, iyo. Ha, rugi tu, boy. Apo tu kan anak pisang ni, Bang? Iyo, anak pisang. Jadi, urang mau bulik ka rumah, liek ado, Boy? Iyo, tu, Bang. Di tagak amplang kan, lai nak? Ado dah. Awak sana di kapal. Yo, yo kan, awak tagak amplang. Aku awak ni tu dah siang kan. Ha. Minyak ulu, sali tapek, tapek je, dah siang sali. Makin ni, ni betul kalau parang ko dia. Oh, yo, ado, kan kalayan dia boleh tau. Lengkap sudah, eh. Lengkap. Tapi boleh basiah. Tapi angin pakai caman, sinan kaki caman aku, eh. Iyo, iyo. Ha. Iko sampai kau lagak je, belum barang ke apa ni. Aisyah, eh. Sini kau mampu anak tu. Kau bui, bisa bui, ya. Pakai je, sial. Dalam itu, awal pasti selalu itu. Iyo, iyo. Nomor telepon Dabui masuak, anu. Ba? Ka Yusuf tu dia, eh. Ah, iyo. Ko lagi nomor telepon Dabui, ko ado urang anu, mintak tu kan. Iyo. Padek nak Dabui. Sakik se. Lah tibo bulan tu, weh. Ha? Bulan ni ko, alah kadang ni bulan nak, nak. Bara? Bulan. Ba. Kan, oh, bulan kadang ni nak. Iyo, kadang ni. Tibo bulan-bulan lamo mah. Kok tibo bulan tu apo mah? Kini ko kalau lah. Masuak bulan lamang dak? Bulan? Tah bulan bara kini ko dah. Tu sabareh lamang tu. Kini ko banyak urang apo, ma. Ha. Oh, tu terapel, malu-malu kurang di tu lah. Oh, nyak ini yo. Apo cek, nyo lepo, ko dak dangan dah. Iyo. Nah, tu lah namo dia, apo namo dia, Pak? Oh, tu urang, oh, piti ni ko dak habis buah je. Nipu, ha? Banyak urang kanai ini. Ha? Yo, banyak urang kanai ini, yo. Ndak urang apo, ndak urang matar kanai jarang. Iyo. Di anu, di tepukau, eh. Bukan, di sini, ya, ado motor Toyota tu, motor Toyota. Ah, kok atau kasih saku. Iyo. Tu baliau tu, apo mah, anak Robert tu mudo lah. Urang dapek dia, apa? Piti dapek dia tu, apo harang ko? Iyo, iyo, iyo. Apo harang ko, barang main. Iyo, beda-beda lah, tergantung tipe, apo kan. Kali 5 juta dah mau bali, eh. Iyolah, mano? 5 juta lah mah, labiah. Tu ko, apo tu, Nokia ni, ko, ado ndak? Iyo. Baurik sabatang badan tu, apo? Hah? Itu ya. Tu kaki mah, apo tu? Kalau burik ko bara kali bisa, Bang? Minimalnyo harusnyo sabulan kali saminggu, nak? Iyo, cuma takana ado awak. Takana, yo. Mancaliak badan awak. Iyo, iyo. Ujuang mah ini takana, eh. Badan ni lisian tu, nak? Ujuang awak sih, ujuang ni, baru lah. Hah? Tahu badan si ujuang, badan siap lah. Iyo, kapuak, eh. Lah bungo lah kapuak lah. Iyo. Nah. Iyo. Santi di muko ujuang di bayan tu, eh. Iyo. Pakai palang. Ujuang mah lewa, yang ado palang aja ni mah tu. Oh. Tu apo sih? Jadi, rami urang buruak nan, weh? Ndak, ndak. Urang candu je ninduak ni. Hah? Ni ninduak. Oh, ninduak dulu, eh? Nyo laki? Iyo, iyo, iyo ninduak. Oh, itu ninduak. Ah, oh, oh, urang laki-laki? Yo, oh, tu pao. Ha, tu makin ka pao ni urang. Oh. Tu urang candu itu, urang candu itu. Ni mana dah lamo urang. Iyo, iyo. Ndak ado ubek badan batunjang lah. Ni mah candu intak tu lo, candu ninduak. Iyo. Tu kau caliak awak sipi awak. Tu nungkuik. Kalau urang sabarang ubek, mamuah. Tu nak buek bukan tu, nak sasuai badan ni. Iyo. Kalau ninduak, ayo soh-soh lamo dah. Tu pawai sia-sia ni mati lah dah. Kan tu kan bukan uyuang mah. Iyo. Santi tu di balakang. Oh. Namo urang sabana buek, mamu namo. Tu urang padusi buek tu. Oh, laki dah, dah. Udah laki. Ayo, tapi nyo pawai je tu. Ini betul, eh. Padek ado tu. Hah? Iyo. Ini ko awak dia pakai urang, kok tantu lah namo tu lah. Ndak ado, bah. Kok kredit kini, ko jam kini, ko dia pakai urang lah. Ha, iyo. Terus, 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 nah, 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 sah. Sah dah, yo. Penipu ni banyak. Tapi kaba-kaba ado banyak tangkok dah? Ado nan tangkok, ado nan indak. Urang ni buek anak inyo ka tentara. Tu nyo piti nak, aku, eh. Iyo. Kama dia ka Padang. Pado manumpang tu, apo tu, samo nyambo lah, siko ongkos samo nyo. Tu iyo, Ceh. Iyo, iyo, iyo. Ongkos 1000 nyo, tu lah manumpang macam ko. Nyo dah satu, ado duo. Iyo. Dapek tigo. Dapek tigo ke dalam, eh? Ha, ado ko suko karuak, ko suko, ko suko anggota. Iyolah, di anu agak, dipukau agak urang. Pukau tu kadang ado yang indak tahu. Cuma, urang ko dah, ko manda. Iyo. Tantu inyo ado sudah nyo, pintu kecil, ka uyang je. Agiah nomor tabuih ko yo. Ko kalau ado urang anu kan, kawan-kawan awak kan, agiah nomor e. Dia tahu juga. Nomor ko banyak lah, Mak. Iyo, baca tu nomor tu. Dia ado HP kan? Nah, nomor ko tahu banyak kan, sampai ka Padang tahu. Iyo, urang nan indak tahu pokok, Bang. Dapur maksudnyo mah tu, ado duo murid yo. Hah? Murid apo ko, murid apo ko? Pastor. Oh. Di Padang. Maksudnyo kan tu. Iyo. Pastor tu kan mudo bujang tu. Kadang-kadang kan, inyo pastor kan indak bini, indak. Iyo, iyo. Padahal umua pastor. Umua apo, Pak? 35 tu, Pak. Urang apo, ambo urang Riau. Iyo, iyo, iyo. Batua kan, Bang? Eh, kau sampai ka Jawa mah? Oh, iyo. Iyo, iyo, Pak. Macam itu. Mamadek lah tu. Aku badan timbul yo, Om. Kok tahu lah, Man? Rangkek yo. Hah? Tahu lah, Man, rangkek yo. Ndak tahu nak rangkek dah. Itulah sia-sia, ya, kok tu nyo, kini kok nak panipu. Karajonyo, ya. Ini kan bisa, ya. Cuma nyo kan banyak di rumah dengan kipas bawaan. Tunggu-tunggu sinan, Pak, tu maliang. Mau pasal, Pak, tinggal tu lah, tinggal tu lah. Dia kan jauh tu, bawa. Cuma kau awak dah buat tu kan, awak. Ndak, kalau bauruik misalnya. Uruik urang nelpon dah, nelpon dah angkek balo. Ndak, urang tu kadang-kadang nyo kesempatan nyo. Kalau urang penipu kesempatan nyo. Ya. Ah, aku bisa masuk amat. Ah, tunggu apa, Pak, tu? Nah, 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 nah. Sakit, nah, nah, lebih. Panek, panek. Tu ginjal nan tu, ndak? Ginjal. Ko pungguang, ah. Sakik-sakik pungguang, pinggang, cigak dah teh, dah, bai? Ndak, kalau ka padek. Hah? Kalau mamadek, kalau mamadek ndak, bukan ka padek. Ha. Ha. Dia apa dia tu, Boy? Padek tu. Iyo, makannyo kapuak ni, badan tu tambang. Kalau awak macam tu pulang, apo ilang ni, apo lamo ilang. Mintak baliak ka apo baliak, kan baliak ka apo kan. Kalau baru baliak. Kaki agak duo api lah, abih lah. Mamulang banyak. Itu kini kan bilang. Pekanbaru, Medan, Jakarta, di Batam. Ado bilang aja nomor tu. Tapi urang tu, urang kau bisa menelpon awak. Iyo, iyo, iyo. Ini ilang, apo ilang mah. Ah, dulu baliak ka Baluang. Ah, bujuangnyo ndak ado namo. Iyo, ado namo. Ah, tu bakal ado suaronyo. Ah, tu. Ah, tu dah. Itu dah. Ujuang barang nomor depan tu, apo tu, ujuangnyo tu? Hah? Ujuangnyo barang tu. 50. 50, oh, iyo. Wah, ado punya. Iyo, besar. Kan ado kubah padang. Bapuak di yang ni nak, boy? Jauah. Hah? Jauah. Paluah dah, eh. Hah? Paluah dah. Kalau paluah iyo lo, kan nak. Kalau paluah taruih. Parak. Parak. Sehat ado mah. Makan nak, makan kamu nak. Lalok lamak. Sanjo kadang lalok. 10. Nam niro lo, boy. Iyolah, makan malam, ah. Lamak dah tu mah, yo. Asimai, asimai. Iyo, ada nasi. Itu kan alah inyo punyo, yo, nak? Iyo. Dari bali, maju juo. Jadi, ada bini. Tungguang lai dah, boy. Urang panipu tu tahu. Pitih urang 10 ribu ambiak tu. Itu urang tu tapeh tu mah tu. Iyo. 10 ribu. Eh, ambiak tu. Urang pangik tu. Kalau urang sakali tu kan 10 ribu tu urang dah nama ambiak. Samo juo apo, juo. Urang mabuak. Urang mabuak lah. Urang mabuak lah ni nah. Ha, tu. 10 ribu tu ambiak lah. Urang gaek. Urang gaek batungkek, ambiak, ambiak tu. Iyo. Urang gaek batungkek, gaek. Nak gaek, tu ado. Tu takau tu taruih juo. Hah? Takau tu, tu ya. Marang, ni, macam ni ko, urang di sana ko. Ah, lupo mak awak je ni. Amak awak, anak awak mah. Ah, tu awak amak ka amak mah. Dipukau lah, ya. Dipukau, inyo dah tu barampeh, awak bagi umur. Eh, kadang ado urang pukau dah, boy. Diambiak ameh tu, ado agiahnyo. Diambiak ka ATM kai. Iyo, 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 dipaso dia. Urang rumah je. Kalau iyo, iyo, tu. Iyo, gitu. Iyo. Gitu. Nah, tu kan bukan pukau lah. Itu dipukau tu, ya? Urang kuat, inyo banyak yang tu, macam tu, kena bunuh ni, ya. Takuik urang. Iyo, mah awak kaki lah, kini kau tu, awak dah sesuai kau, awak dah. Iyo. Udah bawa ka kamar awak tu, awak tu. Sampai awak kamar awak tu, awak. Malawan awak dah sesuai, inyo tu tigo, kalau takut ni. Susah lah, awak nanang kau, ganti sana. Kalau awak umur dah kena kan tu, awak agak awak ni cukup pergi tu. Iyo, iyo. Susah, kan. Wah, ado nan gadang tu. Maput musik. Parah. Iyo. Aia ni ado sinan tu, sijang lah, lah. Iyo, ko ado bang. Urang lah, jauah, jauah, jauah. Tanjuang. Tanjuang. Nyo kadang maleh kalua. Hah? Maleh kalua? Nan kalau nak jam, jam, jam tu je. Yo, dah. Cakap gila. Kalau nak, Mato, iyo, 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 itu lalok. Iyo, itu lalok. Lalok apo? Kadang-kadang mato makuak, eh. Kadang-kadang laloknyo ko di sahari di pondok ni, di pondok apo, eh. Nah. Ini naik batu bapiu lah, dia akan naik. Tahunya saya tagang aja bapiu. Tagang anu. Lah tagang kaki tu, batagangan. Ha, kaki anu bapiu. Iya. Bawa secara motor tapi. Ini kalau lagi ni, lagi kalau sama kaki lah. Iya. Asam urat ado? Hah? Budak tu apo piu? Kalau inyo tagang piu lah. Oh. Iyo. Ba ginjai. Panjang lah. Pas dah. Ini kan samo karet. Nah, ini kadang-kadang anu. Manguliek tu anu tu. Kalau makan awak ke. Ha, tu. Ha, ini bawah. Kami lagi. Ha, tu. Iyo, suara tu kan aluih. Ha? Suara tu kan aluih punya kau. Iya. Aluih apa? Kecil ke? Kadang apa? Ada. Ini terkacau ya, Pak. Ini kan ukuran umur awak. Ado kan yang kecil ni. Kecil lah kadang. Iyo. Beda-beda itu, eh. Ini sakit tu, boy. Kok sakit tu, Bang? Ndak, anu tu. Anu tu. Ha, sakit tu. Kaki sakit tu, Bang. Ha, sakit tu, boy. Sakit lah. Habis sakit lah. Itu dah, dia agama. Tasumbek nan tu mano tu, eh? Bapilin tu, eh? Indak, agak managang. Ha? Managang kan tukar apa, tukar barang tu lamo. Apo namo dio, ula-ularan ni tu. Ya, akibatnyo baa tu, Boy? Sebenarnya, cuma awak kan. Mau stroke kan, indak kan? Indak, cuma awak kan kalau aia dingin, mesti. Iyo. Kan nyo kan awak tu muliak nak. Awak muliak, muliak, muliak ka sana. Iyo, muliak ni tagang kaki tu kan kanai ni. Muliak tu kaki muliak awak ni. Sakik lah. Buat, Dek, ka pasa nak, eh, nampak dia lecek ko, ha, hampir. Bombok, ya? Dia sama sajo kembali, ya. Ya. Ada pikir, 30 lah, ambil, ya, kalau kita bayar. 30.000 dia ambil, ya, tu? Ambil, ya. 10.000 ambil, ya. Orang gila. Alah. Ambil malu, ya, dia, baik bagi dia, kan. Sadis lah, nah. Orang gila. Banyumpah. Oto. Tu banyumpah urang dia. Baru pas.